Aṭṭas n lḥerriya, manaya, lḥerriya n yirjan i izzenzen zi lmenṭiqa Ḥwara. Neqsed ad nbeyyen di liɛlam wa nitni الرأي العام, ma wa iseqsa cḥedd, ma wa yesḍeɛ ḥedd yenna-c ad zzenzeɣ, ma zzenzen s tiɣrad-nsen waha, nexs ijj n lkalima zzayek ad tweḍḥed i ssakina n Buyafar man lmeqṣud n yina umi zzenzen, wa necc twal da twaɛaden, teqqar-asen aqa necc, aqa-yi-kum di jjiht-nwen, wenni kenniw ɣa ihemmen, yemken ad neffeɣ s temɣarin-nneɣ d yeryazen-nneɣ s ijj n lweqfa n liḥtijaj x lathmina i ggin ammun 8000 frank. Lxuya aṭas n yiwdan teffɣen-d, qqaren-as aqa ljamaɛa i izzenzen Buyafar. Awal-a ma d tidet, kenniw i izzenzen Buyafar? Nexs zzayek ijj n ttewḍiḥat, Lḥaǧ Muḥemmed, di manaya, di lmewḍuɛ-a wanita. Tcekkar aṭas lmewqiɛ n Buyafar, Ssi Ɛumar, lianna d Ɛebderreḥman ben Ɛebdesslam. Ben Ɛebdesslam, arrif-inu, d laɛḍa n ljamaɛa d lḥuḍur lkiram, x as'ila i x-da-yesseqsa Ssi Ɛumar, yeqqar-ac iwdan n Buyafar yezzenzen ma mcawaren akik, niɣ war akik mciwaren, lianna neccin lɛuhud i nekca, lmejlis ikmer, ag ssakina akin iḥḍan di dar Lqur'an, nnan-asen nhar amezwar mara ca n ḥajet tewqeɛ, waxxa ɣa nbelleɛ ljamaɛa, aqa-neɣ akiwem. Walakin neccin inni yezzenzen, wa akineɣ imciwar ara d ijjen. Mbeɛd rami i bdan txellaṣen yiwdan, cwiya bu lexbar, ama d-yekker lexbar zi berra, mbeɛd rami i ggin lmilef di lmeḥkama lidariya, tuɣa di Rrbaṭ, ɣari lexbar, ggiɣ-d live zi Rrbaṭ, belli qqareɣ-asen i ssakina n Buyafar, qa ttaman-nni i d awem-ggin, wa d awem-iten-isib, ixeṣṣa ad tqeddmem ɣer lmeḥkama, lianna nhar i ggin ttaman-nni di lqiyada, llejna-nni lmuweqqara yeḥḍan bi ri'asat lqayed, tenni llejna maci resmiya, lianna tenni lmuḥami yegga lxedmet-nnes, lxu aqqa yeffeɣ-d lxabir, iwin-as lmulkiya dinni, din yesɣin tamwaḍt, niɣ zzenzen zi 40000 frank 50, lxabir yegga lxedmet-nnes, neccin wa d ɣaneɣ yusi ḥedd, wa neɣ yesseqsi ḥedd, walakin nnhar-a, ad awem-iniɣ ijj n lḥacat, aṭas n yiwdan, laciɛat, belli Buyafar iruḥ yegga, lianna Buyafar wa iruḥ ca, lianna Buyafar dayes 4978 hiktar, axmi 5000 hiktar, walakin 5000 hiktar, xeṣṣa lmawaqiɛ-nni n ljemɛiyat-nni isɣellaṭen d Buyafar i d-yessawalen, wa ɣasen din tamwaḍt ura d ca, twariɣ ad qqaren-as d bab n taffa, ṭṭsen iɣaḍayen tmenɣan, twariɣ ṣṣḥab tamwaḍt, aqqayen bixir wa ɛla xir, ina yessawalen, amma ljemɛiya zi berra wa zi Buyafar, niɣ zi Buyafar, walakin wa ɣas lmitru n tmwaḍt di lmenṭaqa lḥurra. Lianna lmenṭaqa lḥurra nhar amezwar mi tuɣa wezznen, mac waḥed ɣer lɣaci, tweqqan 800 dar ɣa iwḍan, negga lmejhud-nneɣ di liqlim, la xarij liqlim, di Rrbaṭ ak lwizarat, lianna aqeccer tamen is tuɣa kkin amezwar, tuɣa tekka ssanina, bac aqci d awin marra amcan-a, danina ammu Ṭalbi Marzuq. Mbeɛd mi negga ijj n winat, ijj n lmejhud d ameqqran, ssehwan-d aqec ssanina, aqec tudrin ad tuɣa itaḥen marra, aqec-tent, aqec lxu mani s tekka ccerṭa, aqec mani tuḥ, aqec mani tgurt, gaɛ d-tessar ɣabet lɣabet, teffeɣ-d ɣer tẓenkt zeg ubrid n gudrun itaḥen ɣer Qalat, teɛdu zeg ubrid n gudrun jjihet n lebḥer, teɛdu ssanina ar ubrid n Sidi Lḥsen, ssanina ɣer jjihet zeg ubrid n Sidi Lḥsen ar Marzuq, teqqim d lmenṭaqa lmusejjara ar lmina. Neccin ɛawed lmerṣum, aqqa mazal wa d-yeffiɣ winat n 2019, lianna ljarida-nni i tuɣa d-scanen baɛḍ n ljemɛiyat kulci, lianna amezwar tuɣa dinni lwazir lawwal Ɛebbas Lfasi, rxu din lwazir, rxu Lɛetmani, Ɛezzeddin Lɛetmani, lianna rxu ad teffeɣ, xmi d ɣa yeffeɣ lmersum, ad iffeɣ di ljarida rresmiya, ad iban kulci, walakin zi 4978 hiktar, 5000 hiktar, ta dayes laraḍi n Bni Sɛid. Mi d ɣa yeffeɣ lmersum, xenni ɣa nessen mecḥar i daneɣ ɣa iwin zi Buyafa. Li'anna rxu nitni smunan-aneɣ-d, qqan-aneɣ 5000 hiktar, s At Sɛid s kulci. Neccin ɣaneɣ d Bni Cika d kulci. Neccin ɣaneɣ zeg Wad Kart, mani taweḍ lḥudud-nneɣ zi Rqenṭert, iwyen ssenni zi rebḥar. Xemmi ɣa neɛdu tiɣuruba icemraren, zid aqa din ijj n pwistu nemxazen ɣar playa-nni, tuɣa ggint kuntinir waha n wuzzal. Ttawin-d zzayes 25 di 100 zi playa-nni. Xemmi negga naḥ ɣar Nnaṣar. Playa tamezwart qa xemmi ɣa neɛdu taddart-nni ugamani i teɣder wizarat ddaxiliya, ad neɛdu ya ɣirin, tuɣa dinni ijj n pwistu nemxazen, aqa din kuntinir-nni n wuzzal rxu rxu, playa-nni ttawin-d zzayes 25 di 100, tgeɛɛed taweḍ x Sidi Ɛisa, x umrabeḍ Sidi Ɛisa, tari-d x Mimun Ɛmar, wenni tuɣa di Biljik, Mimun Ɛmar, wac mac das? Mimun Ɛacur. Taddart Mimun Ɛacur, tehwa-d ssenni. Damu ɣar winat, ɣar mani grab-nni tuɣa g Buɛecma-nni, tamuɛt-nni Muḥemmed Si Ḥeddu, teɛdu-d ssenni, teẓwa-d ɣar winat, ɣar tmuɛt Usamma, neccin nhar-a, tamuɛt n At Sɛid, g ussan-a, xemmi d ɣa yeffeɣ lmersum, ad awem-nini mecḥar d-iwyen zeg At Sɛid, mecḥar zi Bni Cika, mecḥar yeqqimen di Buyafa. Walakin neccin di winat, neccin danina, rxu ad tseqsi dayi wi yezzenzen, wa yezzenzen, neccin marra wi yezzenzen, wa txaf neɣ kiyya di jjen, inni wa yezzenzen, i d ɣaneɣ yusin ijj nhar giɣ kis ijj lijtimaɛ g Usamma, nniɣ-as jemɛet-ayi-d lmulkiyat n tmuɛt immenzen, tiɣri bac ad afeɣ min zi ɣa ssiwreɣ, zi nhar-nni wa d ayi-d-yiwi ḥedd ca, arami d-yusa lxabir g ussan-a, rebɛaḍ n yiwdan, wwin-aneɣ-d rebɛaḍ n lmulkiyat, walakin ac iniɣ ijj n ḥacat, ssada lmawaqiɛ électronique, nceqqa-awem, li'anna wac aqa llaiḥa rxu ɛad i t-id-neksi zi lmina, idan ṭumubil teksit-d 97 yezzenzen, ma d abarca n yasen innan zenzet-ni. Ha llaiḥa ḥesbet, ha hiya. Akka llaiḥa s nnumrawat s ttertib s kulci. Haq 97 yezzenzen, ha yismawen-nsen ijjen ijjen, mara texsem ad ten-d-nɣar, nɣar, ṣewwan, ad neḥseb ttafaṣil, tawriqt tawriqt, zeɛma ṣewwam ta, bac ad nekkes ta, ad nɛerf nneɣni. Raja neɛdu ta. Hat nneɣni. Ṣafi? Haq ca neɛdu nneɣni. Ha yismawen, bac ad tsejlem ismawen n yiwdan, bac waddi manaya d ixariqen-nni. Ṣafi? 97 ina yemmenzen. Ma d lmejlis i d asen-yennan zenzet, niɣ usin-d mcawaren kisen, li'anna ad ac-iniɣ ijj n ḥact. Nec d atijari. Din tamuɛt, wa tsekwi bu 8000 frank. Ura d 9000, ura d 2000. Walakin din tamuɛt, 50000, 70, 60, ayenni d imucan. Neccin, walakin mri iggin fus g ufus, tenni wa isekkwin 2000 frank xeddsen-t s 8000, iri xeddsen-t s ktar. Walakin nitni xeddqen wa mciwaren wag ljamaɛa. Ljamaɛa xeṣṣa wa ɣas mseḥen. Ljamaɛa waddi ma yemmi d ɣas ɣa mseḥen. Ɛawed, ljamaɛa, waddi d ljemɛiyat-nni iteggen live, i ɣa yinin ljamaɛa tegga, niɣ ijjen, tuɣa iweddar ihajar, nhar ixs ad ibeyyen ixef-nnes di live. Xessa mara ixs ad ibeyyen ixef-nnes, ad yas akin ɣ da icellubiyyet d ssadin d tmaraqt di tawriɛt. Waddi bu ixs ad ibeyyen ixef-nnes belli Buyafa wi itegg bu lmacakil, iyya d Buyafa, li'anna da neɣ tegged min iweqɛen di baɛḍ laqalim. Iwdan aqa ɛtaqlen-ten, ggiden-ten. Ɛla ṣṣaɛid lwaṭani di Lmeɣrib, awwel lmarsa itxeddasen qbel i d as-ɣa ḥaḍan tamuɛt, wa huwa di ljamaɛa n Iɛzanen s lmejhud yegga lmejlis. Mani nneɣni tekken 15 sna, 20, 12 sna, wa ten-txeddisen. Awwel mara qqan lla, inni yessnen, ad aḥna da neɣ d-awin ca n jarida belli ca n lmina, niɣ d abrid n macina, niɣ d abrid yeɛdu, ixeddes mamec teggen danina. Da, Txeddasen-ten dinna, ɣa d-yawi lmulkiya-nnes nhar-nni ɣa ixeddes. Wenwa ixeddsen, lmeḥkama fuq ljamiɛ. Walakin cnu akken ɣir mcawa ara d-ijjen. Amecnaw, rami d aneɣ-qqan, aqqa imheyyaten ruḥen marra. Imheyyaten, danina, ij n taddart, dayes 38 mitru, ha qect. G imheyyaten. Ha qec, ha rmitrawat, ha qec mani tebda, ha qec. Waratat Muḥemmed Ɛellal, ddar. Ssakan 38 mitru. Murebbeɛ. Ha qec imheyyaten. Ij n taddart wa, mani ɣa naḥ? Samma. Dewwar Samma. Dewwar Samma, ɣaneɣ Budden Ḥeddu. Tnayen. Rebyut. Ict n 24 mitru, ict n 25 mitru murebbeɛ. Walli bu tudrin. A naḥ Belɛerbi Muḥemmed. Ṭabaqa wasefli, 45 mitru murebbeɛ. Da a naḥ Lɛemrani Leḥbib, tnayen imucan. Byut. Taddart dayes wina, dayes 261 mitru, xezzan lma dayes 29 mitru. Da Lɛemrani Ɛebderreḥman. Rbit, 26 mitru. Xezzan lma. A naḥ Zenzel Racid. Ɣas ict n menzil 212 mitru. Cɛayeb, taddart, 455 mitru, vila. Danina Ɛemrani Nadya. Ṭebqa sefli, 179 mitru. Lmuxtari Milud. Ṭebqa sefli, 178 mitru. Waratat Zenzel Mimun. Menzil, 371 mitru. Lɛemrani Ɛebdellah. Rbit, 27 mitru. Lɛemrani Ḥeddu. Ṭebqa wasefli, 44 mitru. Ɛaras Milud. Menzil, 127 mitru. Waratat Atran Ben Muḥ. Ɣas danina xemsa n tudrin, ict 386, ict 292, ict 241, ict 324, ict 229. Lɛemrani Ɛica. Ṭebqa wasefli, 140 mitru. Lmejmuɛ, 21. Waratat Tazira. Rbit. Lmejmuɛ, 21. Setta n lebyut, 15 n tudrin. Ha 15. Setta n lebyut. Ha. A naḥ Ssiḥel. Menṭaqat Ssiḥel. Menṭaqat Ssiḥel, ɣaneɣ a sidi, الاسم الكامل، عدد السكان. Waratat Muḥemmed Ben Mesɛud. Ɣas taddart, 196 mitru. Butjellixt Buzeyyan. Taddart, 122 mitru. Waratat Ḥmed Amhac. Taddart, 333 mitru. Waratat Kaɛuc Muḥemmed, tlata n tudrin. 216, 158, 247. Waratat Ḥali Ḥmed, xemsa n tudrin. 154, 114, 187, 295, 143. Muḥemmed Lbeɣdadi, ṭabqa wasefli, 237. Mimun Yeḥyawi, vila, 289. Waratat Kaɛuc Muḥemmed, menzil, ṭabaq sefli, 91 mitru. Mujahhaza, sarij bir. Waratat Kaɛuc Muḥemmed, tlata n tudrin. 166, 194, 226. Waratat Butjellixt Dris Muḥ, tlata n tudrin. 143, 112, 163, lmejmuɛ 20 n tudrin di Ssiḥel. 20 ila 21. 15, tinneɣni d rebyut. Tinneɣni d rebyut. 20 ila 15, 35, ila ict n yimheyyaten, 36 n tudrin, ar 800 ideqqan. Ɛawed, ac-iniɣ ijj n lḥajet. Ṣewwar manaya, yak? Cuf, a Ssi Ɛumar. تأسست المنطقة الحرة للتصدير طبقا للقانون، وذلك تحت عدد 19-94 سنة 1994، حسب الظهير الشريف الرقم 1-95-1 سنة 1995. صدر المرسوم الرقم 2.09.684 بإحداث المنطقة الحرة للتصدير لبطويا. Umi qqaren Beṭṭuya? Cuf, umi qqaren Beṭṭuya, ibḥariyen neccin, lxibra i ɣaneɣ nexdem di Paris xat. Arras n Wac yeffeɣ, Arras n Kilat yeffeɣ, rmuyu yus-d, yudef. Qqaren-as Bettiwa, neccin ɣaneɣ di lqanun n Paris xat. Lianna xmi itiri ccarqi, neddu ar di Tcarrana. Xmi itiri lɣarbi, di Arras n Sidi Cɛib. Tuɣa din iɣurub ag ijj n uḥfuḍ, tadfen din ar daxel. Aqtri di rmarsa n Tazaɣin. Tuɣa rmuyi, tteffɣen zzay-s, ttaḥen ɣar uḥfuḍ-nni. Iwa. ونشر بالجريدة الرسمية 5826 بتاريخ فاتح أبريل 2010 بأمر من صاحب الجلالة الملك محمد السادس. Wenni umi wa yeɛjib lḥal, iruḥ ɣar lmalik. Ginni yessawalen am lejmaɛiyat-nni d winat. Mara sidna yaḍ ax lǧamaɛa iɛzan yiwi-yaneɣ-d lmecruɛ, qa neccin ad nekka, mara newwet deg wallun ad aneɣ-yeɛjeb lḥal. Mayemmi, nnhar axezzan ɣar rmuyi, qqaren-as dayes 400 ixeddamen waha. Walakin xa naweḍ mani d awem ɣa iniɣ ad nekkes ixeddamen. Lianna necc mani ma di Lmeɣrib ɛla ṣṣaɛid lwaṭani ɣari imeddukar. Ɛerfen ay teggen ammu. Ṭanja, lmaɛamil-nnes kessin 40,000 ixeddamen. La, winat tuɣa ag Lɛerbi Lemhidi, d arrays n Qnitra. Nɛam a sidi, skasa Peugeot i din ggin, d min din ɣa ggen winat, nnhar-a wa ufin bu ixeddamen ɣa ixedmen n Qnitra, ttaḥen ɣar Lɛerubiyya, ɣar iḍewwura i ɣasen di Ɛerbawa, kessin-d lmaɛamil, ggin ṭumubayin i ttaḥen kessin-d iwdan bac ad xedmen lmaɛamil. Ɣir ttekwin i ggin ikabliten d winat, wa ddi i Lmeɣrib, wa znuzan ɣar mani ma. محمد السادس نصره الله بتاريخ 2/7/2009، حيث أقيمت هذه المنطقة على بقعة أرضية ذات حدود جغرافية واضحة ومعزولة جمركيا عن الدولة رسمت حدودها وحددت مساحتها في 4978، 5000 هكتار، بما فيها المساحة الممتدة على البحر بجماعة عزان إقليم الناظور، تتمتع بالمشروعات المقامة عليها بإعفاءات ضريبية وجمركية وإجرائية تهدف إلى تحفيز الرأسمال الأجنبي المالي والصناعي على الاستثمار والمقاولة، كما صادق مجلس الحكومة على مشروع مرسوم الرقم 2.19.109، اللي ونين 2019، بتاريخ المرسوم، بتغيير المرسوم 2.09.684 الصادر بتاريخ 17/3/2010 بإحداث المنطقة الحرة للتصدير لبطيوة، الذي تقدم به السيد وزير الصناعة والاستثمار والتجارة والاقتصاد الرقمي. Bac qa tɛeqbeḍ, tiwḍeḍ ɣar tteɣyir n lmersum. Lmersum, tteɣyir n lmersum, ɛla ḥsab wa. Tteɣyir aqqa mani zzas-nni ɣar dinna, aqqa ɣiyyaren ssanina, tuɣa ṭṭfen-d ssa. Wa azeggaɣ marra, kkin ɣ tudrin-a, tuɣa itaḥan ssa zeg Karrum ma yedda ar Ɣudan, tekka ssanina g Ɛzan ɣar taddart, ɣar taddart, win d Ɛebderraḥim Ṭṭalbi, teẓwa ass-nni adu taddart n Ɛebdeslam Uqeccar, teffeɣ ɣar taddart n Gar, teɛdu ammu ar Ṭṭalbi. Mbeɛd negga lmejhudat-nneɣ, ljamaɛa, ddurat-nneɣ, d winat, negga ijj n lmejhud, ɣiyyant, ssehwan-d ssanin-a marra, ar danin zid zid, iwḍen-d ad kksen tudrin-a marra, tuɣa itaḥen nefra n waru, ya ɣabet, turi d ssa, taẓenkt taḥt tiway tmezgida n tẓenkt ma yedda ṣṣumɛat, teɛdu-d ssenni, tegg ɣar Gar, teffeɣ ɣar ɣabet. Ssenni zi rɣabet, teẓwa ajemmaḍ-in, ar Ṭṭalbi Marzuq. Nnhar-a, aql-a mi d-iwḍen ɣar tudrin ssehwan ssa, aman istekka, iwḍen-d danina, ɣar ubrid itaḥen ɣar Rqalat, sqeɛden-d ssanina, tudrin ḥeyden-asent marra. Ay qa tteɣyir i dinni, tteɣyir-a lmersum n useggas-a ad yeffeɣ di ljarida rresmiya, mbeɛd xmi d ɣa yeffeɣ, xenni ad tasem ɛawed ad ay-teggem ijj n ssu'al, ac-iniɣ mecḥar n tmuɛt i iwin zeg Iɛzanen, mecḥar i iwin zeg At Sɛid, mecḥar i iwin zi Bni Cikar. Li'anna nnhar-a 5000 hiktar, iwdan-nni d-yessawaren di llayfat, wa ɣasen bu lxibra, wa ɣasen min ɣa inin. Mara nitni d lasatid, d lmufakkirun, d lbaḥitun, neccin s ttajarib-nneɣ, xeṣṣa zi ttajarib-nneɣ ad zayes ksin, li'anna ttajarib ag lɛilm, ad txzad min ɣa teksid, d min ɣa tesneqsed. Li'anna ḥama ad tafed wa tɣelliṭen bu lbacar. Li'anna iwdan-nni i d-yeqqan di llayf, billi iwdan aqqa xeddsen 8-nsen, aḍan xeddamana, u 97 txeddes, nitni qqan-asen aqqa gget lweqfa, gget ammu. Iwa raḥ tiwt kenni. Raḥ tiwt kenni wi d zzuɛama amecnaw laqalim-nni i d-ijemɛen iwdan. Raḥ tiwt. Raḥ tiwt a zzuɛama, texsem ad tbeyynem ixef-nwen. Ha? Raḥ tiwt. Ma iwdan-nni ixeddsen wa mci wa wag ljamaɛa ur iwsin d ɣas ura. Xeddsen, mara ca n ijjen yus-d da, ad aneɣ-t-id-yini di llayf, ad aneɣ-d-yefḍeḥ. Aqc lmersum n Xelfi s uqmum-nnes. Aqc. بإحداث المنطقة الحرة للتصدير لبطيوة الذي تقدم به السيد وزير الصناعة والاستثمار والتجارة والاقتصاد الرقمي. ويهدف هذا المرسوم إلى استخراج المناطق الآهلة بالسكان من المنطقة الحرة نظرا لعدم توافقها مع أحكام القانون 19.94 الخاص بالمناطق الحرة للتصدير. كما يهدف هذا المشروع إلى إدراج أراضي خالية من البنايات قابلة للتهيئ واستقبال أنشطة صناعية ولوجستيكية لتعويض الأراضي المستخرجة من المنطقة الحرة. من المنطقة الحرة الشطر الأول، كما تم نزع ملكية إلى حدود الآن. ثانيا، أراضي الأغيار 151 هكتار، 87 أر، 86 سنتيار. أخمي 152 وثيويض هكتار. ثالثا، الأرض الغابات 850 هكتار. وقد انخرط المغرب بقوة بهدف تدارك التأخر الذي سجله في هذا المجال بالمقارنة مع حجم الامتيازات التي تستفيد منها الشركات المقيمة، بدءا بإعفائها من الضريبة على الشركات لمدة 5 سنوات، تطبيق معدل منخفض جدا بعد ذلك في حدود 8% لمدة تصل 20 سنة. كذلك هناك امتيازات أخرى عديدة كالاستفادة من الإعفاء من القيمة المضافة، الإعفاء من الضريبة على الدخل والضريبة المهنية. والضريبة المهنية. السؤال المطروح: ما هو تأثير هذه المنطقة الحرة على الاقتصاد في مقابل كل هذه الاستثناءات، هناك آثار إيجابية عديدة لهذه المناطق، منها: أولا، خلق نسيج صناعي محلي. هذا الأثر هو الأهم على المدى الاستراتيجي. ثانيا، تحويل الخبرات، أهم الرهانات، حيث تساهم الشركات المستثمرة في تأهيل مراكز محلية للتكوين، بالإضافة إلى تكوين الخبرات الوطنية العاملة. ثالثا، خلق مناصب للتشغيل بالنظر إلى الكلفة المنخفضة لليد العاملة. Neccin Buyafa, nhar armuyi, li'anna ta d ccarika teṭṭef tbenna armuyi. Mermi ɣa teksi aṭṭas ixeddamen, xmi ɣa ikmer rmuyi, ad d-asen lmustatmirin, i ɣa yeggen ccarikat timeqqranin, kur ccarika tessadaf 1000, 1000 u ci ixeddamen, xenni ɛawed ixeddamen-nnec. Buyafa xenni a ten-tḥeccamen ad xedmen, wi ɣa iraḥen, li'anna aṭṭas ad awin iwdan zi barra, ad awin zi At Sɛid, ad awin zi Bni Cika, ad awin zi Nnaḍur, mac teggen nhar-a di Ṭanja, mac teggen di Qniṭra, li'anna am dac nniɣ, g ussan-a ɛad necc tuɣa di Qniṭra, nhar-a ccarikat i dinni, iwdan n Qniṭra teffɣen ɣer barra, ɣer iḍewwura, tqeyyden-d iwdan, kessin-ten di ṭṭumubayen, li'anna ccarikat i d ɣa yadfen, tinni ɣa yesxedmen aṭṭas n iwdan, ma rmuyi ccarika yeṭṭfen rmuyi, tenni lɛadad-nnes i txeddem d wenni netta, tegga ijj n lmejhud d ameqqran di lmina, mara ca n ijjen ɣas ddiplum, li'anna ɣas iwdan-nnes i ɣa ddiplum. Neccin iwdan-nneɣ wa ɣasen bu ddiplum, wa tzemmar a ten-tessexdem, ma ixeddamen nneɣni, qqan iweḍ dinni 400 zi ljamaɛa n Iɛzanen, u ntetta ɛad ad ɛnin, iḍ-nni tuɣa ikkisen, ta ɣasen ɛawed ad ssidfen ixeddamen, qqac g ussan-a, ṣṣbar xaf-neɣ cwayt, neccin mara ca n lḥacet, ad aneɣ-tesseqsam, merḥba bikum, ha planu nneɣni diha iṣewwar, ay ḥaja, aqa-t ɣaneɣ danina, neccin nessawar s lwataiq, wa nessiwir bu s ixarriqen, mamec ssawaren rebɛaḍ n iwdan, sɣellaṭen lɣaci, walakin qqaɣ-asen iwdan-nni sɣellaṭen lɣaci, wac zi 97 ma yesred ɣawem ḥedd niɣ zegginni umi ɣa wḍent tudrin, qa tudrin-nni ɣa yewḍan, aqqa waɛeddi, qqan ttawin-d ɣasen lqewwa ɣeṭṭren-tent. Ttaman i d asen-teggin, ma nessiwel ṣṣaraḥa, ma lla. Amara nessiwel ṣṣaraḥa, aqqa luṣa-nni teggim, luṣa-nni n 4000 frank, 5000, teffeɣ-d zi mrid. Ggin-awem 250000 frank i lmitru, mni qqan billi yenqem xafi rebni ktar zi 150000 niɣ, yas-d, aqqa nec rajul aɛmal, ssneɣ kulci, yas-d a k-iseggeɣ leḥsab. Mara neccin nteg lmejhud ad nɛawen, kenniw tɣeṭṭrem-aneɣ ifadden, merḥba bikum, araḥet-iw da ɣaneɣ ɣer ljamaɛa, kenniw ljemɛiyat-nni, a kiwem-nnaqec lbunud ijjen ijjen, merḥba bikum ɣaneɣ, wa sɣellaṭet bu iwdan, niɣ mara tuɣa tbinem texsem ad tbanem, abani wa tzemmam, xess ili tbanen-d di 96 mi d-usiɣ, lami tuɣa ljamaɛa n Iɛzanen, tuɣa-t ljamaɛa mensiya, wa tt-issin la d ijjen, aṭṭar mi aẓmeɣ lmasalik marra ɣer rebḥar, Iṛumiyen xmi asen ɣa iniɣ, aqqa aẓmeɣ-awem lmasalik, iqqar-ac tessexṣaḍ-aneɣ kulci, li'anna nitni twaqqan-ac playas arbax, ihekkan ɣasen ɣas kat-kat, ṭṭsen, sseḥraqen ikeccuḍen, cennfen iserman, cennfen aksum, tɛumman weḥḥed-sen, nhar i neɛder playat-nneɣ, tuɣa ɣaneɣ lɛummal i ssayekkin lijtimaɛ ccehri CTP, tuɣa ɛemmas maca ṛa'is ru'asa lmaṣaliḥ lxarijiya, wa ssinen mani d-tusa ljamaɛa n Iɛzanen, ssawaren x lqarya, ssawaren x Qabuyawa, ssawaren x Buqana, amcan-a, arami negga ddurat, nessekka-yasen tibratin d kulci, arami d-awsiɣ, ufiɣ dac ssuq lusbuɛi, xmi ɣa narzu ca n lḥacet, a narekkeḥ, a narzu min ɣa necc, wa da teddi, rexxu lḥemdulillah, iban-d Buyafa, arami d-awsiɣ giɣ ttaǧemmuɛ amezwar di 97 ɣer lberlaman, twaqqan ɣa taqbilt taquḍat, wa tuɣa iqeddem ssa ḥedd yuri, ma igga ca n lḥacet, arami i da giɣ ttaǧemmuɛ amezwar, arami giɣ lkalima-inu, nniɣ-awem, aqqa ljamaɛa-nneɣ ɣas x ccamal rebḥar, x lǧanub ɣas rɣabat, lqebla ɣas rɣabat d idura, rɣarb d rebḥa, nniɣ-awem aqqa qqan-as Uṛuppiyen, di rexbar n ṣṣbeḥ Spanya, aqqa ddewla i ɣa tedda rebḥa xir zi pétrole, li'anna neccin jamaɛ ɣas rebḥa, walḥemdu lillah, rebḥa ri ɣas Sidna Naṣarullah, yarḍa xafneɣ, igg-d zziyara, iweqqeɛ ittifaqiyya, itegg da lmina, lmina-a itegg-it i ssakina n Buyafa, d liqlim, d lǧiha ccerqiyya, u ɛla ṣṣaɛid lwaṭani, 33 melyun n lemɣarba, wa ddiɣ ɣir umcan-a, wassalamu ɛalaykum. La, maca ixeṣṣ a nesbeyyen netta aqc lmersum, lmersum wanina mi 2009, 2010. Rxu lmersum i d-ɣa yeffɣen i xidda lḥal. Maca lla ssnen wi t-iweqqɛen. Ɛebbas Lfasi? La, amezwar d winat, wazir liqtiṣad u lmaliya, Ṣalaḥ Ddin Mezwar. Ṣalaḥ Ddin Mezwar. Aqc lwazir l'awwel, Ɛebbas Lfasi. Aqc wenni nniɣ amezwar. Dani lwazir Ṣalaḥ Ddin Mezwar. Wazir liqtiṣad. Liqtiṣad wa lmaliya. Muḥemmed, ttṣriḥ-a, tefcid ttewḍiḥat marra i ssakina, bac ad fehmen 5000 n hiktar twaggent di Jenjarida, n 2009, n 2010, ssaɛdunt-d, rxu tweḍḥed-asen l'umur kulci, wa ɣarneɣ min d ac ɣa yini, wa 5000 hiktar, 790 d mnicika. D mi ɣa nten di rebḥa, di rebḥa ɣarneɣ 1000 u ci ɣa nten di rebḥa. Neccin xmi d-ɣa yeffeɣ lmersum rxu 2019, xenni ɣa iban mecḥal n tmurt iruḥen zi Buyafa, mecḥal zeg At Sɛid, mecḥal zeg winat zi jjihet n Bnicika. Li'anna neccin wa ɣarneɣ bu winat, nnhar-a qqaren 5000 hiktar, axmi d-smunen At Sɛid kineɣ. In ca Allah, mani ṭṭfen tamurt-nni ad tt-darren ɣer ljamaɛa n Iɛzanen bac jjihet-nni umejjaw-nni ad irin udfen kineɣ di ljamaɛa n Iɛzanen, li'anna tamurt ssidfen-tt i kulci dinni. Iwa, in ca Allah, ncekkar-ac aṭas. Ttejhiz ɣas 1460 hiktar. Ja, a Si Ɛumar. 1460, li'anna ɣarneɣ mani tiweḍ lmujt tameqqrant qaɛ di ttarix yeddan, yeɛni 6 mitru, lmelk lɛam lbeḥri, ttejhiz. Rxu, wenni wa yessinen, aqqa din lbwarnaj, ggin ttejhiz, lbwarnaj-nni timeqqranin. Zi ssenni s wadday ɣer rebḥa, d min neṭṭen di rebḥa. 1400 u ci i ɣa ggen tenni n ttejhiz. Zi ssenni zi lbwarnaj-nni sennej, mara d ayṣar Rebbi, yeɛni ɣer rɣabt n 100 u lɣaba. Mara wasemma ad asen-teg min ɣa yujuren.